Masan, tuni Republic Day ahi toh kilhonin, India Republic Day ahi toh kilhonin, Republic Day wish kahin bol uve. Happy Republic Day. Republic Day hi ipi tina ham ti chomcha khat gave leu hen. Republic kiti hi Latin pao a kona hung kiladoh ahin, word ni, thucheng ni, res toh publica kiti a kon hung kiladoh ahin, res ti chu le thil, ahilou le thil tina ahin, publica ti chu mipi tina ahin. Chuchu ipi tina ham tile mipi thil tina ahin. Republic Day ibola iman u ham ti ahile, hiche Republic Day kiman hi mipi ho, eimaho le eimaho kivaihomna ahung kipan ni, dan, thudih le kichamdel a kivaihomna, India dan khat na kona, dan khat noiya mipi jouse kivaihomna hung kipatna ni ahin, chea chu Republic Day kimang ahi. Tu jingkah Pathen thu isimkhom diuva kahin deilhen chu Labu 1na, chang 1 a kona chang 6 chan hi ina simkhom diuvin kahin deilhen in, simpan tau hite. Labu 1na. Migiloute thumop banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Hitobang mi hin Pakai danthu jenga bou kipana aneijin, Pakai danthu chu sun le janin agelgel ji e. Ama hi lui panga thingphung kiphut tobang ahin, aphat phatcha hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi ado jong agop ji pon, hitobang mi jong chu atoh lamlama akhangtouve. Migiloute vang chutobang ahipoi. Huilah a changvai kithia alhomang soh bep ahiuvin ahi. Hijeh a chu migiloute vang thutanna ding joulou diu, midih ho kikhopna jong chonsete alha theilou diu ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin midih ho lamlhah ahetpeh nan migiloute lampi vang manthahna lut ding ahibouve. Pathen in athutheng isimnau eiho dingin athah in phatthei boh peh u hen lang. Hichea tu jingkah a iseidoh nom u chu chang 1, chang 2, chang 3 hi ana vekhom leu hen. Bible a, Bible thu isei masangin question khat kahin dong nomin, thudoh khat. Nakipasah, nahinkhoa, ahilouleh natahsa, nahinkho, nalungthim kipasah ipi ahidem? Ahilouleh nakipana pen thil ipi ahidem? Alhangpia mi atamjo kipana chu sum ahin. Gasei dingin numei ho hin von adeiuvin, von hoihoi aneiu le akipah uvin. Adia bag tamtah dei jong, mi bag hoitah tah dei jong numei tamtah umin, ahilouleh kengkoh hoitah tah nei jong, dei jong. Hichun akipasah mi jong umin. Mihem pasal ho chu ahile phone hoihoi, ahilouleh gadget hoihoi a kipah jong mi atamin. Ahilou jongle thil dang khat kipana kinei aum jin. Kei personal tah in kei hi, kei dinga kakipana khat chu lekhabu ahin, lekhabu hoi kamu a, kakichoh jou ahile kakipah jin, kasim jou ahile kakipah jin. Kipana hi achom chom kinei ahin. Tu jingkah iseidoh, isimdoh nauva imu chu Pakai danthu a kipa ti hi chang 2na, chang 1 chang 2na chu gasim kit leu hen. Migiloute thumop banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Hitobang mi hin Pakai danthu jenga bou kipana aneijin, Pakai danthu chu sun le janin agelgel ji e, tin. Mi nunnom kihetna chu, ama kipana chu Pathen thu ahi, ti imu uvin ahi. Mi nunnom ho chu akipanau Pathen thu ahi. He delights in the law of the Lord, atin. Pathen danthu a kipa, danthu a kipa kiti hi koimacha mo kipa theilou ahi. Ajeh chu danthu hi michonse ten kikicha chu. Dan akiti ahile, achon dihlou, achonse, achon val hon dan kiti kikicha ahin. Ahinla michon dih ho dinga chu dan hi kipana ahi. Ajeh chu mi jouse kibang, dan hi mi jouse chamdel a tah ahin. Chua chu hiche danthu a kipah thei chu michon dih tina ahi. Chang 1na imu vang chun, migiloute thumop banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, Mi jontai nom ho jong toukhompi lou, mi chu mi nunnom ahi ti. Hiche mi nunnom, mi chonset lou pa chu dan thu a kipah thei ahi ne. Matthew bung 5 chang 3na chun ive ahile, lhagao a vaicha chu anunnom ahiuve tin. Hilai a Pakai Jesun mi nunnom aseina chu lhagao a vaicha ahi. Lhagao a vaicha chu ipi ham tile lhagao ending a gilkel le dangchah ho tina ahin. Mi khat chu agilkel adangchah ahile, alungthim a agel chu lhangpi a phat jouse a chu bu ahilou le twi hiding ahin. Hijeh banga chu lhagao a gilkel dangchah mi vaicha ahi ahile, lhagao a vaicha ahi ahile, igel thupi pen, ikipana pen chu Pathen thu hung hi ding ahin. Hijeh bang chun, lhagao a vaicha ahi ahile, sum, tahsa a vaicha hon sum angaisang a, sum a kipa banga chu, lhagao a vaicha ho jong Pathen thu a kipa a, Pathen thu a igilkel kidangchah ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Abana chun, ama hi lui panga thingphung kiphut tabang ahin, aphat phat cha hung ga ji thingphung tabang ahi. Hitabang thingphung hi ado jong agop ji pon, hitabang mi jong chu atoh lam lam a khangtou ve, atin ahi. Hiche hi ivet a ahile, alhangpi a first a, akigel masapen chu material blessing ahilou le leiset na nei le gou a kona gasu ti hi igel masapen u ahin. Pathen in phattheibohna leiset nei le gou ho jong chu Pathen phattheibohna ahi nai. Hijeh a goulu jo le mantam jo chu lhagao phattheibohna khat chu ahin. Lhagao ho gao chu ivet a ahile, lhagao a gasu ding pa chu ivet a ahile, Galatia bung 5 chang 21, 22 na chu imu na ahile, lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat lungmon, ama chang kitem them, hicheho hi, hicheho chunga hin dan aumpoi, ti ahin. Hiche lhagao ga, hitabang mi, mi nunnom ho chu, chun aphat phat cha ga ahin so ji ahi, ti kimun lhagao ga ahin so thei ahi, ti imu thei uvin ahi. Hijeh chun, mi nunnom chu itabang mi ham tile lhagao a vaicha, mi chonpha tina ahin. Mi nunnom chu ama dinga akipana pen chu Pathen thu, ahilou le agel thupi pen, agel sang pen, angaichat pen chu Pathen thu chu mi nunnom kiti ahin. Anina a, hiche tabang mi chun aphat phat chan ga ahin so ji ti chu. Aphat phat chan ga ahin so jin. Ngailutna ding muna, ngailutna hin pe thei. Lungnengna theina muna, lungnengna hung doh thei. Ahilou le, hahsat lai, genthei lai jongle, chamna le lungmonna lunga um thei ho chu, aphat phat cha ga hung so ji tabang mi chu ahin. Hitabang chu mi nunnom ahin. Ajeh chu Philippi bung 4 chang 21 na chun, "I can do all things." Eihatsah pa Pakai jal in thil jouse kabol thei e, ti ahin. Hichu chu ipi ham tile aphat phat cha, hausat ji kahen, vaichat ji jong kahen, sum tamtah nei ji kahen, sum lhomcha um ji jong kahe ti chu. Aphat phat cha hung ga thei ahin. Thingphung hitabang thing hi ado jong gop ji pon, hitabang mi jong chu atoh lam lam a khangtou e ti ahin. Hiti khantouna pa hi isei ahile, mihem chu Pathen mit a jong atoh lam a khangtou lou ti chu, mi mitmu a khangtou lou, gaso lou, ahilou le, sum le pai tamtah nei jou lou jong um mai thei, hijongle agasona chu kimu teitei ding, agasona chu ga thupi pen chu ngailut ahin. Ngailut, kipacham lungmon, ngailut um ahile kipacham lungmon, thohhat, mi hepi, phat tahsan um chu sese chun ahin jui ahin. Hijeh chun hiche ngailutna pa ga chu hung sodoh ji ahi. Hiche chu ipi a kon ham tile, hiche tabang thingphung mi, thingphung toh kitekah mi chu akipatna chu chondih, migiloute thumop banga chon lou a, michonsete lamlhah jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou. Ti chu amiho thet hilouvin, amaho che chena che lou, amaho bol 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 hilou. Migilou ho chu gathetna a koma kithah lou ding tina hilouvin. Migilou ho chena bang banga, chon bang banga, lamlhah bang banga, neh u a chah u, bol banga bol lou a, Pathen danthu a kipah a, Pathen danthu dungjuia chon ho chu mi nunnom akitin. Hitabang mi ho chu Pakai danthu a kipana ahin. Leiset chunga kipana tamtah lah a, sangpen chu Pakai a kipana ahi. jan hi jong seitan, Pakai a kipah thanom jing un, kipah theina dinga Pathen a kipeh na thu isei tauvin. Hiche Paul in Philippi ajihna chun, ahaosatna le ahetna achihna ho tamtah ahin seilhan. Ahinla hiche hi itobanga kasim ahi ti chu Pathen loupina, Pathen hetna, ama mi ngailutna hetna ho toh tekah, katekah a le hiche hi itobang ahi ti ahin. Hichun leiset kipana hi itobangin sangin kigel jongle, Pathen a, Pathen dan thu a, Pathen thu a kipana hi asan dan nan chu, hiche tobang lunggel chu michonpha chun anei thei e ti imu uvin. Hitobang mi hin Pakai dan thu jenga bou kipana anei in, Pakai dan thu chu sun le jan in agel gel ji e ti. Hiche sun le jan a agel gel jing kiti hi, a meaning, original meaning chu ivet ahile, ipi, akijihna, a meaning chu iget ahile, meditate gel gel jing pa hi, bong ho loi hon bu aneh phat le alhai lhai jing, an aneh phat alhai lhai jing, alhai lhai jing. Aimut kisan a alhai lhai jing tobang ho. Chewing the cud na. Alhai lhai jing tobang hon atekah in. Tobang a chu Pathen thu jong hi, ikipana ahi jeh a chu, avel vel a ilung a igel gel jing u, jan hi khatvei nin isei tauvin. Gel gel jing a, hiche chun eikipasah ding, eilungmonsah ding, thilpha gel gel ding, ti pa chu tunia iseidoh nom u ahin. Pakai dan thu chu sun le jan in agel gel jin. Hiche agel a kona chu hung gaso jia, ngailut, kipa, cham, lungmon ti ho chu anei thei ahi ti iseidoh nom u ahin. Pathen in phattheiboh in tin, ichan cheh uva dingin, gaso dingin, mi nunnom hi dingin Pathen in ngai jouse phatthei eibohpeh tahen. Kakipah e.